Acá gorí murubbi ókkol bála asó buli yóre. Musibot ekkánottu ekkán hom no, ekkánottu ekkán dhoóñr musibot. Yar age onora añára bekkúne hoói fari, COVID-19 hoóde korona vairas ibá de asé Sinattú cúru ói, hósara Sina inottú cúru ói, fura duniyar maze sáigil goi, fura duniyar maze hodún miliyon manúic mori giyé goi. E Sinattú cúru óiyere, COVID-19 hoóde korona vairas ibá. Te ehóno óde óde e Sinattú endilla uggwá vairas cúru óiye en hoódde. Zenan icára diya, Facebook or link yián óilde RFA Media, Barma zubanor hóbor yián. Te RFA Media ttu lekédde. Sinattú de asé yá fitino areggwá vairas cúru óiye, zibár maze ó yar age soli giyé de korona vairasor alamot ókkol bóle faa giyé ibár maze. Yá cúru óiye de ibár maze. Buzón né? Beci manúic ottu óiye hospital maze manúic nuañre fán, ere foto dekí baiya. Hospital maze manúic nuañre fán ói giyé goi, Sinar maze. Hotá buijjó né, sóiya musibot. Gura fuaindóttu aró beci, gura fuaindóttu aró beci ór bóli beramin. Tóile ibá endilla tezi bábe bóle ódde, yar age de asé, COVID-19 korona vairas sollé de, endilla alamot kessú ere de asé, biyaram biyaram faa giyé en hoór. Toi Sinar maze de asé zin sehétor hefazot goré de zin tonzim asé, ítara de asé, ibáre sómolibálla bóli ítara kucíc ókkol goré, dabai ocúd ókkol goré, en hoór. Toi ere hóbor mozin buzá zadde Sinaye de asé kúliyore hotá yián no hoór. Yar age yó Sina maze de asé COVID-19 zibá biyaram óil, Sinattú cúru ói, Sina ókkol oinno oinno baár muluk maze de asé, visit ókkol goijjé de ítarattú farai farai ere duniya bukká sáigil goi dibo. Sinaye zodi hoitó óiba, Sinar decór maze ibá cúru óiye en hoitó buli ere, toi baár muluk maze manúic Sina ókkol zadde ínara de asé, ze decór maze zar hé decór maze rukí óito tarare cek goittó. Sinaye de asé ebbare no zana fán gorí ere, Sina ókkol baár kúle de asé, visit ókkol goijjé, héçe de asé endilla ar ekzonottú ekzon farai farai duniya bukká loi giyé goi. Te ehóno dekí de Sinaye ibáre de asé inkar goittó sar. Ítara rukí felaibálla kucíc gorér, dabai ocúd gorér hoódde. Yián añáttu biccác gorá no za. Te yar age zendilla de asé COVID-19 korona vairas Sinattú óiyore de asé fura duniyar maze sai zai thal gorí mane duniyattú mori giyé goi. Te ehón zibá cúru óiye ibá yó korona vairas ttu hom no. Olfo thaimor bútore fura Sinar maze de asé, sai giyé goi en hoór. Hospital maze manúic nuañre, daktarhána maze manúic nuañre en hoór. Buzón né? Tóile Sinar daktor ókkol de asé, sehétor tonzime de asé, ínore kucíc, rukibálla kucíc goré, dabai goríbálla kucíc goré en hoór. Hoilé yó, hás gorí, ó báiyain, hás gorí añárar Rohingya refugee camp or maze manúic thalaiya. Allah no gorók, biyaramottú, bola musibottú, Allaye Rohingyare óite fura duniyar musolmanore, fura duniyar insanore Allaye hefazot gorók, endilla biyaramottú. Toi ibá ei Sina hósara koum inottú de asé, haf kuccá beng óite de asé, haf óite no há de zinis nai, gú uddú há fele, insanor gús uddú há fele, endilla hósara koum. Te inottú de asé Allar gozob ín cúru ói fura duniya bekkún loi zargói. Te ehóno endilla biyaram uggwá korona vairas dóilla, yar age óilde COVID-19 biyaram óibar dóilla, e biyaram ar uggwá cúru óiye en hoór. Te Allaye bekkúnor hefazot gorók, fura Rohingya koumore Allaye hefazot gorók. Hás gorí Rohingya refugee camp or maze zara asó Bangladecor maze báiyain, onorattú gom gorí huciyar táka foribó. Saf sutura sáte nize soliba, nizor family, nizor góror maze de asé saf sutura tákibálla kucíc goríba, rakíbálla kucíc goríba, atrafor maze de asé saf sutura rakíba. Hámica nomaz dua foriba, fak saf táiba, bazi ókkol. Endilla biyaram Allar gozob ín de asé, inottú basi táiba, zeno Allaye basai raké. Añára nomaz dua fori, fak saf gorí ere, saf sutura gorí táikkiyum. Saf sutura tákon óilde imanor ekkán sifot. An-nazafa bil iman. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de hotá, an-nazafa bil iman. Bazi zagar maze an-nazafa nisful iman en uddú hoiyé de asé. Toi saf sutura tákon yián óilde ekkán imanor sifotor bútottu. Etolla hoiddé, bazi ókkol, Allaye de asé ducmonottú basai rakók, yá zibá biyaram Sinattú abbar cúru óiye hoór. Ei biyaram ibáttu Allaye basai rakók, fura Rohingyar óite, fura duniyar musolmanor óite, fura duniyar insanor Allaye basai rakók. Yar baade yián tó ekkán Burmese leká loiyóre post zennán mui icára diyum yián eriya. Yián buzái dibar agottú báindore kessú hotá hoi, táki onorattú cúndor gorí buzón maze aiyé fán. Borma muluk yián Bortaniyattú azad óiye de 1948 Januari 4 tarík. Din íba óiye de Bormar azadir din, Bormísor maze hoó de Lulleyini. 1948 Januari 4 tarík. Íba óiye de Bormar azadir din. Bormar loille ini. Tóile post yiánor maze lekédde, 2025 January 4 tarík din ibá aijja ki din? Bormar azadir din. 77 bosór furai giyé goi de azadir din ibá aijja. Yáni 2025 January 4 tarík ibá 77 bosór furai giyé de azadir din aijja. Te aijja din ibár maze lamba ziyól foijjé de maiyafuain morotfuain. Lamba ziyól foijjé de, lamba ziyólor hókum óiye de maiyafuain morotfuain. 5864 zonore rehá gorí dibolla hókum óiye. Bái, indara abbara hoór, buzó fán. 2025 January 4 tarík aijjar azadir din ibár maze lamba ziyól foijjé de maiyafuain morotfuain 5864 zonore eri dibolla bóliyore, rehá gorí dibolla bóliyore hókum óiye. Yián cóttu lekédde နိုင်ငံခြားသား. နိုင်ငံခြားသား mani bidecóitta ókkol 180 zon, ítarare yó rehá gorí dibolla bóliyore hókum óiye. 180 zon bidecóitta manúic. Aró nicóttu lekédde hondilla, umor keid ziyól foijjé de manúic. Umor keid ziyól foijjé de manúic 180 zon. 180 zon umor keid ziyól foijjé de manúic, ítarare yáni 15 bosóror dóre homai diya giyé. Ítara ziyólottu 15 bosóror dóre homai diya giyé. Homai diya dibolla bóli hókum óiye. En hoór. Tóile aró nicóttu ekkán hala gorí post dehó de yián maze yó de héndilla lekí de riba. Lamba ziyól foijjé de, ziyólor keidi maiyafuain morotfuain 5864 zonore de asé ítarare eri dibolla bóliyore mani rehá gorí dibolla hókum óiye en hoiyore lekí de riya. Te baki eçé Ruáingga hozon, oinno koum hozon, híyan forok gorí no hoó, óito fare Ruáingga táit fare. Bidecóitta maincór hotá hás gorí lekí 180 zon. Buijjó né? 180 zon bidecóitta manúic ítarare yó de asé rehá gorí dibolla bóli hókum óiye. Eçé maze ziín decór bútore manúic rehá gorí dibolla hoór, eçé Ruáingga hozon, oinno koum hozon, ín honó kiliyar gorí no leké. Lekíbo mumikká, incáallah hóboror maze uçí aile onora foijjonto foóñsaiyum bóli Allar modot loi. Acá gorí mor báiyain dua goríba incáallah biiznillah. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.